Octavio Paz avait dit « La solitude est l'élément déterminant de la condition humaine. L'homme est la seule créature à se rendre compte qu'il est seul. » Il avait certainement raison. On est seul et on meurt seul après tout. Mon histoire d'amour avec la solitude est comme une cigarette. On la fume, elle brûle, et puis, plus rien. Je suis bête de penser qu'un peu de rouge à lèvres ou quelques gouttes de mascara puissent faire de moi ce que je ne suis pas. Et ce que je ne serai jamais. Une femme. Je pense que c'est la chose la plus dure. Ne pas pouvoir enlever ce voile d'ignorance et de peur dans laquelle je vis. Je me suis toujours dit qu'il fallait que je sois fort. Et ne jamais être la victime. Ne jamais n'avoir d'excuses. Ne jamais m'attendre à rien d'autre que des insultes. Parfois, j'aurais souhaité être normale. Et marcher dans la rue comme n'importe qui. Avant d'accepter mon homosexualité, j'étais pour les autres le petit garçon un peu efféminé. J'étais le petit garçon qui faisait semblant d'être quelqu'un d'autre. Et maintenant que je sais qui je suis vraiment, il est difficile de faire des choses simples sans être jugé par ceux qui m'entourent. Allez au diable, vous et vos préjugés. Je suis libre d'aimer qui je veux. Pourquoi m'empêcher de vivre? Que vous ai-je fait? J'ai des sentiments, je suis humain. Mon Dieu, existait-il un monde où je pourrais marcher librement sans être persécutée par le regard des autres? Quand cela va se terminer? Someone you should be really afraid of in this world. It's me, and no one else.